tu bantuk hin Bawipa nih kan zaangfah i Norway ram ah Siam Pace nih tonbiaruahnak nan ka serpiak caah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha von chim hmasa ka duh. Keimah ka min cu James Tin Kung a si. Keimah hi Hniarlawn khuami ka si. Ka pa hi Reverend Nawl Tling a si. Ka nu hi Pi Sung Ci a si. I atu hi pastor ka ṭuannak kum 30 le kum thum fai si cang. Atu lio te i rian ka tlaihmi tu cu CCC ah hin GS rian ka ṭuan i bawmtu ka ngeih lo caah Chin Baptist Church ah hin pastor ka kemh chih. Cun atu lio kan dothlennak kong le kan miphun pin rianṭuannak ah hin International Chin Christian Literature International Chin Literature Society ah hin treasurer ka si. Global Chin Humanitarian and Relief Committee ah hin vice chairman zong kha hitihin khuazakip hna he tiah rian kan ṭuan ṭi i cucu keimah konglam siseh law cun ka family kong ka von chim si ahcun ka nupi hi Surkhumi a si i Pi Iang Tin Par a si. Kawlram ah cun nurse a si nain Australia ram ah cun nurse tu cu ṭuan kho lo tar pawl zohnak ah rian a ṭuan i fapa pahnih ka ngei. Thawng Hnin Thang le Van Dawt Kung an si. Upapa hi university in aa lim cang i ngakchiapa tu hi a kai lio si. Cucu ka konglam te siseh law kaa lawm. Cheuhra cheukhat hi nihin zumtu nih kan pek awk a si maw si lo ti hi media kip zongah an chim i keimah cu pastor dirhmun le Bible cawnpiaknak ka hmuh ning in kan pek awk hrimhrim a si ti kha ka dirhmun a si, ka zumh ning a si. Mi cheukhat nih biakam hlun lawng ah um an ti i biakam hlun lawng i a ummi zong khi biakam thar hmanh ah khin rak um hlah selaw kan pek awk a si ko hnga. Vai cuti biakam hlun lawng ah um hei ti te hna si ahcun kan Bible cu biakam hlun vialte kan hlonh lai maw? Hman lo in maw kan um lai, rel lo in maw kan um lai? Cucaah cun Pathian nih thaw a chuah hnawhmi kha si i cucaah cun cheuhra cheukhat hi biakam hlun lawng hlah biakam thar hrim ah hin pek dingin a kan cawnpiak. A pakhatnak ah biakam hlun i a kan cawnpiak mi ahcun Malakhi a ngan pathum ah hin cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah rak pu a ti caah nihin kan dirhmun hin kan peknak cu member tling kan sinak Khrihfabu in kan pek awk hrimhrim a si. Zeicahdah kan pek awk a si ti ahcun Leviticus a ngan 27 kan rel tikah cheuhra cheukhat cu keimah ta a si, a thiangmi a si a ti caah zumtu a simi hna nih cun Bawipa ta a simi cu thiang tein kan pek awk a si. Bawipa ta a simi cu lunglawm tein kan pek awk a si. Kan ta a si lomi paoh kan tawnghtham tikah hin kanmah caah thluachuahnak a si lo. Eden dum ah Adam kha Pathian nih dum i a ummi thingthei hi cu nan ei dih khawh hna. Sihmanhsehlaw dum laifang a ummi thingthei chiaṭha thleidannak petu thingthei cu nan na ei lai lo. Na ei ahcun na thi lai a ti i cu khammi Pathian nih minung tongh lo ding in a ruahmi cu an ei tikah chiatserhnak an tong i dum chung khan ṭhawl an sinak kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cu bantuk cun cheuhra cheukhat hi Pathian nih ka ta a thiangmi a si ti caah Bawipa sinah kan pek ding hrimhrim a si i kan peknak hmun cu member tling kan thiah kan nunnak Bawipa he kan i pehtlaihnak member tling kan sinak Khrihfabu ah khan kan pek awk a si. Cu Matthai a ngan 23 a hme 23 kan zoh tikah khin Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu mi cung zaangfahnak, zawnruahnak, dinnak hi biapi in nan chiah hau a ti. Nannih nih hangṭamh te pawl, khamhmuai te pawl, saleri te pawl hmanh cheuhra cheukhat nan pek i asinain dinnak le zawnruahnak le zaangfahnak hna khi nan ruat lo, nan tuah lo, a ngaingai te tiah cun khi dah ko biapi bik a si cu ti kha a chim i a tanglei a kan chimmi cu zeidang zong hi daithlang loin tiah a kan ti. Cheuhra cheukhat kha a chim duhmi cu cheuhra cheukhat zong hi daithlang lo nan pek awk a si ti kha cu ahcun a kan cawnpiakmi si caah zumtu a simi hna nih cun cheuhra cheukhat cu kan pek awk hrimhrim a si. Cucu Pathian a sifah caah si lo, Pathian nih a herh caah si lo, sihmanhsehlaw kanmah kha thluachuah pek a kan duh caah a si i a pemi paoh hi thluachuahnak an hmu. Laimi tampi nih thluachuahnak kan timi hi suingun chawva, ngeih le chiah inn le lo tiah a ruatmi tampi kan um. Sihmanhsehlaw cun ah ka thluachuahnak tampi a um. Lungnuam te um khawhnak te hna, ngandamnak te hna hi thluachuahnak ngan bik a si i cucaah cun thluachuahnak kan timi hi suingun chawva rumro i a pehmi caah cun hi Pathian nih van innka kan hun piak hna lai timi zong tlolh kan fawi te. Cucaah cun thluachuahnak hi khi suingun chawva nakin kan herh deuhmi thluachuahnak tampi a um i mah cu kan pek hna lai a kan ti. Kanmah thluachuah pek a kan duh caah ka fanu ka fapa hi zumh awk tlak seh tiin cheuhra cheukhat pekter a kan duhmi si ti kha pastor dirhmun in zumtu pakhat dirhmun in ka zumh ning a si. Tampi ka lawm. Atu bantuk kan ram dothlennak kan miphun an thih cuahmah, khua le ram a rawh cuahmah i pastor kan i tel lai lo ti cu Pathian chiatserhnak hmanh kan tong lai ti ka zumh ning si. Pastor kan i tel awk hrimhrim a si. Cun pastor te a kan cawmtu hi kan miphun an si. Vei ramdang miphun ah khin pastor zong kan ṭuan lo. Kan miphun sin te bak ah kan ṭuan i kan miphun a kan cawm cuahmah mi hna, ti le rawl a kan pe cuahmah mi hna an thih cuahmah lio i pastor kan i tel lai lo ti cu kei, kei ka pom kho lo. Cucaah kan i tel ning belte hi atu bantuk CNA, CNF, CDF pawl i meithal an i put bantukin ral kan va do lai, ral kan va kap lai ti theng kha kan i tel lai tinak a si lo. Kan i telnak hi a phun tampi ko. Kan pum chung hmanh ah hin ke nih a kal, kut nih a ṭuan, mit nih khua a zoh, hmurlaka nih a chim. Cu bantuk cun Pathian nih hi ram kan ram dothlennak ah hin a phunphun in hman a kan duh i a biapi bik in kan miphun nih dinnak le felnak tein rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah Pathian bia cawnpiaktu kan si lai. Kan ralkap hna zong hi zawnruahnak le dinnak le felnak he tiah rian a ṭuanmi an si khawh nakhnga ding caah a cawnpiaktu zong kan si, thla a campiaktu zong kan si i atu bantuk kan ram an thih cuahmah le thaithawh zanriah hmanh ei awk ngei loin an um cuahmah lio ah hin ti le rawl zong a pe chantu hna ding kan si i an angki le an bawngbi zeizong te zong hi kan ti khawh tawk in a bawm dingmi kan si. Kan ti khawhnak lam hi tam tuk a um caah kan ti khawhnak lei in kan bawmh hna ding hrimhrim a si. Zeicahtiah kan Baibal i Pathian mi hman pawl hi an miphun he an i ṭhen bak lo. Cucaah cun an miphun thih dihnak cun anmah thih hmanh a hammi an si cu. Moses kha a miphun nih sualpalhnak an tuah i a zoh hna tikah a ngaihchia tuk. Pathian nih dan a tat hna lai, an thi dih lai ti a theih tikah khan Pathian sinah thla campiak hna. Maw Pathian, ka miphun nih a ngan tukmi sualnak an tuah, asinain ngaithiam hna. Na ngaihthiam hna lo si ahcun nangmah nih nunnak cauk chung in a ṭialmi ka min tu kha rak hlo a ti. A miphun thih dihnak cun amah thih hmanh a hammi a si. David siangpahrang pa a ralkap thong 70 an thih lio ah khan a ngaihchia tuk. Maw Bawipa, hi ka tuu hna cung i thihnak na tlunternak na kut hi la law keimah le ka pa le chungkhar cungah hin tlunter law hi ka tuu hna nih zei sualnak dah an tuah sualmi cu keimah pei ka si ko cu a ti i a miphun thihnak cun amah thih hmanh aa hammi kha Pathian nih a miphun luattertu le chanhchuahtu dingah a thimmi hna cu an si. Cucaah cun pastor te zong hi Kan miphun he kan i ṭhen kho lo. Khrihfabu he kan i ṭhen kho lo. Nunnak aa pe cuahmah mi hna, harnak a tong cuahmah mi hna cu kan miphun an si. Holh pakhat aa hrawmmi kan si. Nunphung pakhat aa hrawmmi kan si. Nu hrin khat pa hrin khat kan si. A cu bantuk i kan miphun an thih cuahmah le an ṭam har cuahmah lio i pastor kan i tel lai lo ti cu bai pastor zong ka zum kho hna hnga lo. Cucaah cun Pathian kan dawtnak cu Pathian cu thlarau a si i Pathian kan dawtnak kha kan miphun kan dawtnak cungah a langh awk a si, theipar awk a si ti kha kei ka zumh dan cu si. Pastor hi a lamkip in kan i telnak, kan i tel khawhnak a um ko. Kan pemnak khua le khua kan saknak khua hin cozah an um, hruaitu an um, senator kanmah Australia lei in chim ahcun senator an um, MP pawl an um, Prime Minister an um i mah hna sinah hin kan kong ca ṭial i va chim va ruah zong hi kan nih nih kan tuah khawhmi thil a si. Cun Baptist Union hi kan i Australia ahcun a tam bik Khrihfabu kan i pehtlaihnak a si. Cu Baptist Union i rianṭuantu hna sin zong ahcun kan kong kan lam hi catial le hmanthlak in kan kuat hna i cu bantuk zong cun kan miphun harsami Baptist Union nih an bawmh khawhnak hna hnga ding le cozah nih kan harnak kong an theihnak hnga ding ah hin pastor pawl nih hin kan miphun ca i rianṭuannak lam tampi kan ngei i cu bantuk zong cu kan umnak cio ah hin kan tuah lengmang mi, kan tuah cuahmah mi, hmailei zongah kan tuah peh lengmang dingmi kha a si ti te kha von bet chih zong ka duh fawn. Keimah nih cun one comment cu ṭha tuk tiah ka ruah. Kan duhning paoh i cawlcangh ding cu kan si lo. A cunglei in a kan hruaitu cu a um awk hrimhrim a si ti kha vei kei ka pom ning a si. Kan fanu kan fapa hna kha nang hika lei hi lam na zawh lai, nang hika lei na zawh lai, hitin kan i tong te lai ti bantuk i nu le pa nih an kan ṭhithruai cu a hau bakmi si. Cu ti lo ahcun kan i tong kho ti lai lo ti kha ka ruat i one comment tang i kan um cu kan miphun sining nih a herh tuk tiah ka ruah. One budget tu hi keimah pumpak cun ka lung a hring. Zeicahtiah peng le tlang a ṭanhmi hna hi kan miphun lakah hin donh khawh loin a ṭhang tuk, a lianngan tuk i a dang te i miphun fa tete i tahṭhimnak ah Zophei, Hakha, Thantlang, Mi-e, Zokhua, Senthang ti bantuk i kan thawh tikah hin kan ṭang deuh. Cucaah cun one budget kan ti ahcun kha ṭannak vialte kha a thi sual lai ti ka phang i kan miphun ah hin one budget kan thawh ahcun kan i rinh dih sual lai ti kha ka ruah caah hin atu kan dirhmun ti an cun one budget hi cu vai ah kan miphun ca hin aa dawh hoih deuh rih rua lo ti kha ka ruat i nikhat caan khat ahcun kan va phan ṭhiamṭhiam te ko lai ti kha ka ruat i atu lio ah hin cun peng le tlang ṭanhnak kha kan miphun lakah hin a ngan tuk rih caah one budget tu hi cu te rih hlah u sila ti khi keimah pumpak in ka zumh ning a si ka lawm. Kan miphun lakah kan ram a kilvengtu le kan miphun a kilvengtu hna CNF pawl hi kei cu ka upat hna, ka lawmh taktak hna. Anmah bantuk hin ramlak ah, ruahsur lakah, nilin lakah, khuasik lakah, cangvat lakah pokhim loin kum 30 hi kaa pe kho hnga maw ti ka ruah hin kaa pe kho bak lai lo. Cucaah cun hi thil vialte kum 30 leng kan ram le kan miphun ca an nunnak an i pekmi, an caan an i pekmi cu ka upat taktak hna. Atu hi kan hawile upa deuh kan ti lai mu, mah hna pawl khi tangriat tangkua tanghra Hakha a kai ṭimi kan tam tuk. Mah hna pawl cu hiti atu kum 40 dengmang biaknak le ka hon Mary kan hun ton i kan ram le kan miphun ca an temhtuar ning ka zoh tikah hin ka upat hna, ka upat taktak hna. I cucaah cun an palhnak tete zong khi an nehnang ah pakhat pahnih cu a um ko lai nain an dihlak palh si lo, an policy si lo. Minung pakhat pahnih te nih an palh sualmi kha anmah policy bantuk zong in ruah ding an si lo. Anmah an policy cun kan ram, kan miphun humhimnak le chanhchuahnak kha biapi bik in an hmuitinh le an ṭuanmi a si caah an palhnak tete zong hi minung pakhat pahnih an palhmi kha anmah dihlak i an policy a si lo kha zapi nih kan i fian awk a si i kan dirpi hna ding bak a si. Kan ram a him cu kan duh, kan miphun a him cu kan duh. Miphun zei ah a rel lomi, ram zei ah a rel lomi hruaitu kan si ahcun mah hi cu a hmaan lomi ruahnak a si. Cucaah cun hruaitu pakhat ram kong a tuak cangmi nutling patling nih cun atu bantuk i kan ram ca i pum aa pemi hna cu kan upat hna ding bak a si ti kha kei ka zumh ning le ka dirhmun a si. Tampi kaa lawm. Atu lio bantuk i kan miphun an har tuk lio le an ṭah cuahmah lio le an thih cuahmah lio ahcun a hlei tein biaknak nih kan zuan hnawh hna awk a si. Ramleng ummi kan miphun nih kan zuan hnawh hna awk a si. Zeicahtiah kan Baibal kan rel tikah hin Israel miphun, Judah miphun a tungmertu hna hi ramleng i a ummi an miphun dirhmun sang a rak ngei cangmi hna khan si. Tahṭhimnak ah Nehemiah te hna hi ramdang Persia khualipi Susa a ummi a si. Cu bantukin Esther a miphun a khamhtu zong kha Persia khua le ram le siangpahrang inn ah a ummi a si. Cu bantukin Baibal mi hman vialte zong hi ramleng i a rak ummi hna kha an si i atu bantuk kan ram kan miphun dothlen lio ah hin ramleng hi kan biapi tuk i Esther te hna nih Nehemiah te hna nih an khua le an ram an ser bantuk le an chanhchuah bantuk te hin ramleng kan miphun nih kan ram chung i ummi hna hi kan zuan hnawh hna awk, kan bawmh hna awk, kan chanhchuah hna awk a si ti kha chim ka duh. Kan Baibal zong nih a kan cawnpiakmi hi mah cu phun cu a si tiin ka zumh i tahṭhimnak ah Samaria miṭha pa tuanbia te hna kan rel tikah khan biaknak lei biakinn chung i rian a ṭuanmi hna tlangbawi le Levi kha biakinn chungah lumsa ngai in Pathian rian kan ṭuan rua tiah an i ruah ko nain har tongpa biakinn leng i a ummi kha an hrial tikah Jesuh Khrih cawnpiaknak ah hin cu hna kha a lawm hna lo ti hi a fiang ko. Sihmanhsehlaw cu har tongpa a bawmtu pa Samaria miṭha pa kha cu Bawi Jesuh nih Samaria miṭha pa cawnpiaknak chungah hin mah bantuk nun kha vaa cawn dingin Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Cun vawlei caan a dongh tikah miphun hna biaceihnak a um te lai i cu kan biaceihnak zong cu sifak har a tongmi hna cung i kan tuahsernak kha biaceihnak tiangin a si te lai ti kha Matthai 25 a kan cawnpiak i ro rak co zungzal nunnak ro hi ra co tuah u tiah a timi hna a auhmi hna zong kha vawlei cung i ka um lio ah rawl ei awk ka ngei lo i rawl nan ka pek, ti din awk ka ngei lo ti nan ka pek, thong ka tla i nan ka len, puan ei awk ka ngei lo puan nan ka pek tiah ti hna lai a ti. Annih nih zeitindah an ti tiah cun Bawipa cu ti na um cu kan kan hngalh ṭung lo, kan tuah zong kan hngalh ṭung lo an ti tikah sifak santlai lo nan zohkhenhmi hna kha keimah nan ka zohkhenh a si tiah a ti hna lai a ti. Cucaah cun atu bantuk kan ram le kan miphun an thih cuahmah lio, an ṭam an hal lio, thinphang thlalau tukin an um cuahmah lio i a zoh sawsawhmi hna cu hartongpa a hrialtu tlangbawipa bantuk le Levi pa bantuk an si. Bawi Jesuh nih a lawm hna lo. Samaria miṭha pa bantuk khan kan ram le kan miphun hna hi hartongmi hna hi kan zuan hnawh hna awk a si. Bawipa nih ṭuan ding i a kan pek i ram ṭha kan phakternak sullam cu Joseph bantukin hman a kan duh caah a si ti kha kei ka pom ning a si. Tampi kaa lawm.